Тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗр тӑхӑрвнӑ ӗҫе тӑрӑ шыв ҫине кӑларнӑ. Федераци монополипе килӗшекен службин Чӑваш Енри управленийӗ ҫур ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетрӗ. Республика тӳремӗнчи сквер ҫӗнелет. Чӑваш Енре халӑх йышлӑ пухӑнакан, канакан вырӑнсене хӑтлӑлатас енӗпе тимлеҫҫӗ. Хура ҫӗлен алхасать. Вӑл вунӑ ҫул ҫитмен ҫичӗ ачана шар кӑтартнӑ. Кӑҫалхи ҫур ҫулта Чӑваш Республикин пӗрлештернӗ хыснине 42 миллиарда яхӑн тенкӗ укҫа кӗнӗ. Ку иртнӗ ҫулхи ҫак тапхӑртинчен 11% нумайрах. Тӑкаксем 37 миллиард та 600 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Пӗрлештернӗ хыснана хальлӗхе 4 миллиард та 200 миллион тенкӗ профицитпа пурнӑҫланӑ. Уйӑрнӑ укҫапа тухӑҫлӑрах усӑ курас ыйтӑва Чӑваш Республикин Финанс министерствин анлӑ ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Республикӑри финанс министерствин коллегийӗн анлӑ ларӑвӗ пӗрремӗш хут Хӗрлӗ Чутай районӗнче иртрӗ. Чӑваш Енре районсенчен муниципаллӑ округсем тӑвас тапхӑр пырать. Хальлӗхе пирӗн икӗ муниципаллӑ округ – Ҫӗмӗрле тата Красноармейски. Унта реформа пӗлтӗр вӗҫленнӗ. Кӑҫал тепӗр 19 районта улшӑнусем пулса иртмелле. Халь укҫа вӑл пӗр кӑссара темелле, ҫавӑ вӑл пире пулӑшать хӑвӑрттӑн решать туса пама. Ӑҫта крышӑна илсе кайнӑ, хӑвӑрттӑн та направить тума пулать. Бюджета ҫӗнӗрен уточнять тумасӑрах. Районран округ тусан администрацире ӗҫлекенсен шалӑвӗ те ӳсет. Вӑл 30% чылайрах пулать. Ӗҫ укҫине ӳстерни ҫамрӑксене явӑҫтарма пулӑшасса шанаҫҫӗ ларӑва пухӑннисем. Зарплата питӗ пӗчӗккӗ муниципальнӑй служащисен. Пирӗн вакансисем питӗ нумай администрацинче. Бухгалтеринче те питӗ ваканси нумай, зарплата пӗчӗккипе килесшӗн мар. 30% ӳснипе кадрсене, вакансисене хуплама пулӑшать пуль тесе шутлатпӑр. Реформа ирттернин тепӗр лайӑх енӗ – муниципалитет бюджечӗ 10% ӳсни. Ку ҫынсен пурнӑҫ шайне ӳстерме пулӑшмалла. Анлӑ ларура чылай ыйту сӳтсе яврӗҫ. Сӑмахран, уйӑрнӑ укҫана вӑхӑтра усӑ курманни. Районсемпе хуласене картишсене тирпейлеме хыснара кӑҫал 636 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне 244 миллион тенкӗпе кӑна усӑ курнӑ. 15 муниципалитетра вара пӗр пуслӑх та ӗҫ туман. Халӑх пуҫарӑвӗ программӑпа проектсене пурнӑҫлама 2022-мӗш ҫулта республикӑра 700 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулта 37 миллион тенкӗлӗх ҫеҫ ӗҫ тунӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кунпа кӑмӑлсӑр юлчӗ. Уйӑрнӑ укҫапа усӑ курма пултарайманни пӑшӑрхантарать. Малашне ҫирӗпрех ыйтма пуҫлӑпӑр, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин. Федерацин монополипе килӗшекен службин Чӑваш Енри управленийӗ ҫулталӑк пуҫланнӑранпа конкуренцие хӳтӗлесси ҫинчен калакан саккуна пӑснӑ пирки 198 заявлени пӑхса тухнӑ. Ку вӑл пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртинчен икӗ хута яхӑн сахалрах. Управленире ҫур ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетрӗҫ. Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен тӗлӗшпе килекен ҫӑхавсен шучӗ ҫичӗ хут пӗчӗкленнӗ. Республикӑра пурӑнакансем ытларах хуҫалӑх субъекчӗсен ӗҫ-хӗлне пурнӑҫлама чӑрмантарни пирки пӗлтернӗ. Ҫур ҫулта управлени тӑватӑ тӗслӗхпе асӑрхаттарнӑ. Сакӑр ӗҫ пуҫарнӑ, штрафлама 22 йышӑну кӑларнӑ. Пӗтӗмӗшле палӑртнӑ штрафсен виҫи 11 миллион тенкӗрен иртнӗ. Ултӑ уйӑхра ҫичӗ миллион тенкӗ шыраса илнӗ. Сӑмах май, утӑ уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен саккуна улшӑнусем кӗртнӗ. Ҫӗнӗлӗхсемпе килӗшӳллӗн штраф виҫине пӗчӗклетме пулать. 20 кун хушшинче тӳлесен 50% чухлӗ ҫӑмӑллӑх параҫҫӗ. Ҫакӑн пек мелпе ҫул ҫинче йӗркене пӑсакан водительсем тӳлеҫҫӗ. Халӗ ку ҫӑмӑллӑхпа монополипе кӗрешекен служба та усӑ курӗ. Кӑҫал ҫур ҫулта ҫӗршыври реклама ҫинчен калакан саккуна пӑсни пирки 50 заявлени пӑхса тухнӑ, 14 ӗҫ пуҫарнӑ. Саккуна пӑснин тӗслӗхӗсем абонент ирӗк памасӑр электроҫыхӑну сечӗсем ҫинче реклама вырнаҫтарнипе, унта пӗлтерӗшлӗ информаци ҫуккипе ҫыхӑннӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа управлени патшалӑх суту-илӗвӗн тытӑмӗнче 120 ҫӑхав йышӑннӑ. Вӗсене тӗрӗсленӗ вӑхӑтра саккуна пӑснӑ 70 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Федерацин монополипе кӗрешекен службин Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Валерий Котеев каланӑ тӑрӑх, кӑҫал тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫлемен поставщиксен реестрне 35 саккасҫӑна кӗртнӗ. Пӗтӗмӗшле списокра хальхи вӑхӑтра 299 поставщик тӑрать. Ултӑ уйӑхра ведомство патшалӑх суту-илӗвӗн тытӑмӗнче саккуна пӑснӑ тӗслӗхсемпе 2 миллион ҫурӑ ытла тенкӗлӗх 189 йышӑну кӑларнӑ, 2 миллион тенкӗ шыраса илнӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Николай Скворцов. Кӑшӑллӑ вирус каллех вӑй илсе пырать. Икӗ эрне каялла талӑкра 27 ҫын чирленӗ таран шута илнӗ пулсан, юлашки кунсенче кӑтарту 57 60 ҫынпа танлашать. Ковид-19 диагноз лартнисем чире ҫӑмӑллӑн парӑнтараҫҫӗ. Йышӑнусенчен ытларахӑшӗ килтех сипленет. Республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ ларура тӗп ыйтусене сӳтсе явиччен ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ. Ҫулла ҫитсен кӑнтӑр тӑрӑхӗсенелле каякансем нумайланаҫҫӗ. Краснодартан, Крымран канса килекенсем Чӑваш Енре те йышланнӑ. Ҫакӑ вирус каллех вӑй илнин сӑлтавӗсенчен пӗри пулнине палӑртрӗҫ ларура. Раҫҫей Сывлӑх сыхлавӗн министерстви авӑн уйӑхӗнче вируслӑ чирсемпе аптӑракансем нумайланас пирки асӑрхаттарать. Ҫанталӑк сивӗтни чир-чӗре алхасма май парать. Кӗркунне шур халатлисем ковид-19 диагноз та час-часах лартаҫҫӗ. Апла пулсан кун пирки паянах шухӑшламалла. Вакцинаци чиртен сыхланмалли ӑнӑҫлӑ мелсенчен пӗри пулнине палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Паян регионта «Спутник Лайт» вакцина ҫиччӗре яхӑн доза таранах пур. Ытти вакцина та ҫителӗклӗ. Сыхлӑх эмелне яртаракансен йышӗ пысӑклансан ӑна тата та илсе килӗпӗр, терӗ Олег Алексеевич. Виҫҫӗмӗш ҫул республикӑри Чувашия курорт санатори кӑшӑл чир тӳссе ирттернӗ ҫынсене малалла сывалма йышӑнать. Пӗлтӗр 3320 ҫын хӑйӗн сывлӑхне ҫирӗплетме пултарнӑ. Кӑҫал ҫак кӑтарту 2000 патнелле ҫывхарать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тӑрӑшнипе патшалӑх пулӑшӑвӗпе тӳлевсӗр усӑ курма пулать. Ӳслӗк, сывлӑш пӳленни, вӑйран кайни, пусӑрӑнчӑк кӑмӑл тата ытти хавшаклӑха туйсанах иккӗленсе тӑмасӑр сипленме васкамалла теҫҫӗ шурӑ халатлисем кӑшӑл чирпе тертленнисене. Ал-ура, ҫан-ҫурӑм ыратнине, ыйхӑ пулманнине те ирттерме пулать реабилитаци центрӗнче. Чувашия курорт санаторийӗ 5000 ҫурӑ ытла пациента иккӗмӗш пурнӑҫ парнеленӗ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Кӑшӑл чир алхасма пуҫласанах реабилитаци ирттерме ахальтен мар вӗсене шаннӑ. Кунта Атӑл ҫыранӗнчи тӑмпа, пылчӑкпа, минераллӑ ваннӑсемпе сипленме барокамерӑра тӑварлӑ пӳлӗмре ларса сывлав органӗсене уҫма пулӑшаҫҫӗ. Сипленнисен 98 проценчӗ хӑйне лайӑх туйнине палӑртать. Республика тулашӗнчен килекенсем те чылаййӑн. Ҫапах та Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пире хамӑр регионта пурӑнакансемпе тӗллевлӗ ӗҫлеме хушни, ҫавӑнпа та тӳлевсӗр сиплемелли майсем туса пани пире питӗ савӑнтарать, тет Чувашия курорт санаторин тӗп тухтӑрӗ Светлана Тюрникова. Мӗнле лекме пулать-ха ҫак сиплев учреждение? Чи малтанах терапевтран номерлӑ направлени илмелле, медицина страхлавӗн полисӗ те ҫумрах пулмалла. Кӑҫал тӳлевсӗр сипленекенсен йышӗ пӗлтӗрхинчен сахалрах пулмасса шанать Светлана Тюрникова. Чӑваш Енри строительсем Донбасри Мариуполь хулинче пурӑнмалли ҫуртсене йӗркене кӗртнӗ ҫӗре хутшӑнӗҫ. Малтанласа нумай хваттерлӗ тӑхӑр ҫурта тӗпрен юсӗҫ. Ҫакӑн пирки республика ертӳҫи ертсе пыракан ларура пӗлтерчӗҫ. Унта Донецк Халӑх Республикине Чӑваш Енри ушкӑн мӗнле кайса килнине пӗтӗмлетрӗҫ. Шупашкарти ЧЭАЗ пӗрлешӳ Донецкри тата Торезри электротехника завочӗсене пулӑшса пырӗ. Ку предприятисенче Чӑваш Енре кӑларакан хатӗрсене тума тытӑнӗҫ. Конструктор документацине Донбаса ҫитернӗ, ӗҫ планне хатӗрленӗ. Кӑҫалхи чӳк уйӑхӗнче трансформаторсемпе подстанцисем кӑларма пуҫламалла. Тупӑш 500 миллион тенкӗпе танлашмалла. Ҫӗнӗ пуҫару Донецк Халӑх Республикинче 100 ӗҫ вырӑнӗ йӗркелеме май парать. Чӑваш Енри алӑк тата чӳрече тӑвакан предприятисемпе те хутшӑнусем йӗркелесшӗн. Шупашкарпа Торез хулисем тӑванлашасси пирки килӗшӳ тунӑ. Ку уйӑхра тӗп хула кунне палӑртнӑ чухне Донбасран та хӑнасем килмелле. Вӗрентӳ, сывлӑх сыхлавӗ, культурӑпа спорт, ҫамрӑксен политики – пур енӗпе те килӗштерсе ӗҫлесси пирки хутсем ҫырнӑ. Тӗрӗслӗхре вӑй, тӗрӗслӗх пӗлӳре регионсен шайӗнчи форум йӗркелесе ярасшӑн. Чӑваш Енри эстрада артисчӗсем Дебальцево, Макеевка, Торез, Комсомольск хулисенче ҫар операцине хутшӑнакансем валли концерт йӗркеленӗ. Донецкри тата Торезри электротехника завочӗсенче ӗҫлекенсен ачисем ҫурла уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен 25-мӗшӗччен Шупашкарта пултаруллӑ ачасен «Эткер» центрӗнче канӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев шур халатлисем те Донецк Халӑх Республикинче пурӑнакансене пулӑшу панине палӑртрӗ. Ырӑ ӗҫсене малалла та тумаллине, ҫавӑн пекех палӑртнине вӑхӑтра пурнӑҫламалли пирки те манмалла маррине каларӗ Олег Алексеевич. Республика кӑларӑм валли Иван Иванов, Алина Сусметова, Юрий Марков. Украинӑра пыракан ятарлӑ ҫар операцине хӑй ирӗкӗпе хутшӑнас кӑмӑллӑ чӑваш каччисенчен Атӑл наци батальонне йӗркелеҫҫӗ. Вӗсене хавхалантарас тӗллевпе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ кашнинех пӗр хутчен 200 пин тенкӗ тӗрев укҫи памалли ҫинчен хушу кӑларнӑччӗ. Наци батальонне хутшӑнас кӑмӑллисем йышлансах пыраҫҫӗ. Чӑваш Республикин ҫар комиссариатӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, паян 98 арҫын контракт ҫине алӑ пуснӑ тата 40 ҫын кирлӗ хутсене хатӗрлет. Тӗрев укҫине икӗ тапхӑрпа параҫҫӗ. Килӗшӗве алӑ пуснӑ хыҫҫӑн уйӑхран 50 пин тенкӗ куҫараҫҫӗ, виҫӗ уйӑхран вара юлашки 150 пин тенкине параҫҫӗ. Укҫана салтак патне вӑхӑтра ҫитерессишӗн халӑха социаллӑ хӳтлӗх кӳрекен уйрӑмсем яваплӑ. Чӑваш Республикин ҫар комиссариатӗнчен список тӑратсан ҫеҫ тӗрев укҫине куҫарма пуҫлаҫҫӗ. Атӑл ҫыхӑну батальонне хутшӑнакансене тӳлемелли йӗркене ҫак эрне вӗҫӗнче ҫирӗплетеҫҫӗ. Республикӑра халӑх йышлӑ пухӑнакан, канакан вырӑнсене ҫӗнетсе хӑтлӑлатас енӗпе тимлеҫҫӗ. Ҫулсеренех юсаса ҫӗнӗ сӑн кӗртмелли объектсене интернет-сасӑлавра палӑртаҫҫӗ. Кӑҫал хӑтлӑх кӗртмелли лапамсен шутӗнче республика тӳремӗнчи сквер. Унти лапам мӗнлерех пулӗ тата тӗп хула ҫыннисемпе хӑнасем ҫут ҫанталӑк илемӗпе киленсе ҫӗнӗ вырӑнта хӑҫан канма пултарӗҫ? Ҫак тата ытти ыйту хуравне пӗлес тӗллевпе Юлия Адюкова та вырӑна ҫитсе килчӗ. Республика тӳремӗнче вырнаҫнӑ скверти пӗрремӗш йывӑҫсене иртнӗ ӗмӗрӗн 50-мӗш ҫулӗсенчех лартнӑ. Ҫак вырӑнта хула администрацийӗнче, правительство ҫуртӗнче тӑрӑшакансем те, ҫывӑхри университетсенче вӗренекенсем те канма юратнӑ. Вӑхӑт улшӑнать, ҫавӑнпа та 21-мӗш ӗмӗрте сквера ҫӗнетсе юсама тӗллев лартнӑ. Хитре тротуарсем пулаҫҫӗ, ларса канмалли вырӑнсем пулаҫҫӗ. Кайран ӗнтӗ кустарниксем, хитре кустарниксем, лайӑх кустарниксем кунта тоже лартӑнаҫҫӗ эпир халь ӗнтӗ. Йывӑҫҫисене те хӑварма тӑрӑшнӑ, нумай йывӑҫне те мӗнле пулнӑ ҫамрӑкрах хитре парк пулать ҫакӑнта ӗҫлекенсем, хула администрацийӗнче, республика правительствинче ӗҫлекеннисем те Хула ҫыннисем те, хӑнасем те ҫакӑнта килсе канма пултараҫҫӗ. Проектпа килӗшӳллӗн скверта ҫӗнӗ ҫутӑ хунарсемпе саксем, видеосӑнав хатӗрӗсем вырнаҫтармалла, тӗмсемпе чечексем лартмалла, тротуар сармалла. Пӗтӗмӗшле ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 37 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Анчах пӑтӑрмахсем те ҫук мар. Подрядчик палӑртнӑ тӑрӑх, малтанхи проектра йӑнӑшсем пулнӑ. Ҫавӑнпа та вӗсене тӳрлетсе улӑштарнӑ хыҫҫӑн халӗ экспертиза тухасса кӗтеҫҫӗ. Проектпа сметӑсӑр пуҫсӑр ытти йывӑрлӑхсем пулман. Проекта ҫӗнӗлӗхсем кӗртнӗ хыҫҫӑн экспертиза ыран тухсассӑн пирӗн ку парка пурнӑҫа кӗртме пулать. Ҫулӗсем кунта кивӗ ҫулсем кӑна пулнӑ, саксем ҫӗрсе кайнӑ ӗнтӗ вӗсем. Ӗлӗкхи саксемех ларнӑ. Сквера юсаса ҫӗнетес ӗҫе палӑртнӑ вӑхӑтран каярах вӗҫлӗҫ. Авӑн уйӑхӗн иккӗмӗш ҫурринче хӑтлӑ лапам канакансене йышӑнма хатӗр пулмалла. Хула ҫыннисемпе хӑнисем ӑна чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Пӑхса пыратӑп эп халь ялта пурӑнатӑп. Питӗ кирлӗ теп, кунта теп ӗлӗк саксем пурччӗ теп, жасминсем ӳсетчӗҫ, питӗ илемлӗ вырӑнччӗ теп. Халь ҫав микшее тесе пӑхап курмарӑм, асӑрхамарӑм. Питӗ савӑнмалли япала. Лайӑх хыпар пӗлтертӗр реконструкци пулни ҫинчен. Хула халӑх валли веҫ кирлӗ, питӗ кирлӗ. Эпир кунта уҫӑлма юрататпӑр. Уҫӑ сывлӑш сывлама, хӗвел ҫинче ларма, лавккасем ҫинче. Обед вӑхӑтӗнче тухатпӑр уҫӑлма. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Ҫу пуҫланӑранпа ҫӗлен сӑхнӑ тӗслӗхсем чылайланнӑ. Уйрӑмах хура ҫӗлен алхасать. Вӑл вунӑ ҫул ҫитмен ҫичӗ ачана шар кӑтартнӑ. Вӗсене больницӑра медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтернӗ. Ҫӗлен ури пӗртте ҫук, ҫӗлен ҫитмен ҫӗр те ҫук. Ҫакӑ ҫӗрӗн ҫийӗнче ҫӗлен сӑхман ҫын та ҫук. Николай Шелепи ҫӗлен сӑввине ҫӗр ҫул каялла ҫырнӑ пулин те ку хайлав халӗ те актуаллӑ. Йӗпреҫ районӗнчи Хыркасси ялӗнчи Максим Иванов ҫакна ҫирӗплетет. Вӑл амӑшӗпе кӑвакалсене пӗвене яма хӑваланӑ. Анчах вӗсем шыва кӗмен, айккине пӑрӑнса ҫӳллӗ курӑк ӑшне кӗрсе кайнӑ. Ку ӗнтӗ ача ман хирӗҫ тухрӗ, хирӗҫ кайрӗ те аялантарса ярас тесе. Кӑшкӑрса ячӗ питӗ вӑйлӑ хӑрушӑ хӑй те сисмест. Ҫӗлен-ҫӗлен тесе кӑшкӑрать, чупать ача ман. Хӑраса кармӑр хамӑр та. Пӗлмерӗмӗр, может, мана тет. Вӗлтӗрен сӑхса илчӗ тет. Вӗлтӗренне ӗнтӗ пӑхрӑмӑр, вӗлтӗрен ҫук кунта. Курӑк ӑшӗнче кайран кайса пӑхрӑмӑр та иксӗмӗр. Яваланса выртнӑ мӗн туппа пек ҫӗлен пурта, хоп-хура тем пысӑк ҫӗлен. Сӑхнӑ хыҫҫӑн тӳрех районти тӗп больницӑна вӗҫтернӗ Ивановсем. Унта вӗсене пӗрремӗш медицина пулӑшӑвӗ панӑ. Йӗпреҫрен Максима республикӑри ача-пӑча клиника больницине ӑсатнӑ. Ҫул ҫинче те шур хатлӑсем ачана пулӑшу кӳрсе пынӑ. Халӗ Максим хӑйне аван туять. Максим ҫӗлене курнӑ пулсан Матвей Одинцов вара курмасӑрах юлнӑ. Вӑл Сӗнтӗрвӑрри районӗнче асламӑшӗ патӗнче хӑнара пулнӑ. Пахчана ҫырла татма тухнӑ. Курӑк ӑшӗнче мӗн сӑхса илнине ӑнланса та юлман. Киле чупса кӗчӗ, кӑшкӑрса унӑн аллинче пурнинчен сӑхса илнӗ икӗ шӑтӑк курӑнчӗ. Ҫав шӑтӑксене курсанах эпир ӑнлантӑмӑр ӑна ҫӗлен сӑхнине. Больницӑра Матвей эрне выртать. Вӑл сывалса ҫитнӗ ӗнтӗ. Паян-ыран ӑна кӑлараҫҫӗ. Сыхланакана Тур сыхлать теҫҫӗ халӑхра. Ҫулман улӑх-ҫарана вӑрӑм атӑсӑр кӗмелле мар, алсен те тӗрлӗ хӑвӑла чикмелле мар. Асӑрханулӑх тӗп вырӑнта пулмалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Милена Алексеева, Бахтияр Велиев. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.